Аԥсны ампыҵахалатә режим ақырҭуа бызшәала аҵара-аиура аԥкыра азура рзымхакәа, уажәы ақырҭуа абитуриентцәа амилаҭтәи аԥышәарақәа ралахәара азин рмырхеит. Мчыбжьык еиҳа ҵуеит ақырҭуа аган иҟанаҵаз аҳәара нхыҵ нхо ауааԥсыра рхы иақәиҭу анеиааира азин хәҷы ирымазгьы рымырхеит. Аԥснытәи аган уи иаднакылоит Қырҭтәыла аҵакыра адгьыл аҟны имҩаԥысуа аҿагыларатәи акциақәа. Урҭ ишырҳәо ала, ари акциақәа дара рҳәынҭқарра ашәарҭа иҭанаргылоит. Аԥснытәи аган дара рхала ирыӡбаз аԥҟара аԥырхага ду рнаҭеит Егры нхыҵ аҟны арахь ахәшәтәра иаауаз ачымазцәа, ауадаҩра иҭанаргылеит абитуриентцәа амилаҭтәи аԥышәара аҭаразы ииасыр зҭахыз. Иҟоу адыррақәа рыла, аҳәааркра Гал импыҵахалоу араион аҟны администрациа аиҳабы Ҭемыр Надараиа аушьҭратәи ахәылԥаз ахь ижьаны абитуриентцәа инеигаз афакт амшала ауп. Убри аамышьҭахь аԥсуа аган аушьҭырҭатәи аҭыԥ адыркит. Ари атәы Аԥснытәи амедиа иакьыԥхьит. Аҟәатәи ампыҵахаларатәи арежим изакәанданы имҩаԥгамыз афакт Қырҭтәыла ацентралтәи анапхгареи Аԥснытәи алегитимтә аиҳабыреи ахаҭарнакцәа иаразнак иахцәажәеит. Уи атәы азы адырра рырҭеит жәларбжьаратәи рпартниорцәа. საუბედუროთ, აი, ზომა, რომელიც მიღებული. Гәаҟрала иуҳәозар, импыҵахалоу аҭыԥ иҟанаҵаз ашьаҿа аҳәааркра рацҳарала дара ауаажәлар ирынԥшылоит. Иахьа Қырҭтәыла аиҳабыра, сара смаҵура аппарат, егьырҭ аструктурақәа зегьы излаҳалшо ала ҳаҿуп арҭ дара рхаҭа ринтересқәа азԥхьагәаҭаны излауала иаарласны иаадыртырц амҩа. Иахьазы уаҟа инхо ауааԥсыра рзы ари амҩа аԥсҭазаара иамҩоуп, аԥкыреи аԥынгылареи цасҳәа ишьақәдыргылоит. Ари афакт даараӡа ирызхьаауп аҵара аҵаразы арахь иаауа абитуриентцәа, амилаҭтәи аԥышәарақәа ирылахәырц. Аҵарадырратәи аминистрреи ҳареи ҳус еицаҳуеит аԥышәара аҭаразы арахь иаар зҭаху, аха аиааира алшара змам иҷыдоу аусмҩаԥгатәқәа рзынагӡаразы. ეს ნუ აშკარადაც ალსახარო. Иахьазы лабҿаба иаҳбоит ари афакт Урыстәыла иранаҳәар аԥҟара шаку. Уи ҳәарада убоит, ари аԥҟара иахылаԥшуеит Урыстәылатә амчра иара уи иаднаркыз аҳәаа аҟны игылоу. Ари азҵаара аиқәыршәара иалахәит Қырҭтәыла аҵареи аҵарадырреи, акультуреи аспорти аминистрра, уи аус ианауеит Аԥснытәи автономтә республика аҵареи акультуреи аминистрра аҟны. Аҳамҭа аҟаҳәамҭақәа ҟарҵеит Қырҭтәыла апарламент аҟны. Иҟоу аԥынгыларақәа ирыхәаԥшыкәа импыҵахалоу аҭыԥ аҟнытәи абитуриентцәа реиҳарак Қырҭтәыла ацхыраара ибзоураны аҳәаа иахысит, амилаҭтәи аԥышәарақәа ирылахәеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит аинаалареи атәылауааратә еиҟрареи азҵаарақәа рзы аҳәынҭқарратә министр ҷыдала Кетеван Цихелашвили, иара убас аҵареи аҭҵаарадырреи, акультуреи аспорти рминистр Михаил Батиашвили. Аԥсны Автономтә Республика аҵареи акультуреи аминистрра ҳарҭ зегьы ҳаицхырааны иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит аҿар рыцхырааразы. Асалам асҭоит аҭынчратәи аԥшьагарақәа уи еиԥш иҟоу еиӷьу алшара рнаҭоит импыҵахалоу аҭыԥ аҟны легитимрала инхо абитуриентцәа аҵаҩцәеи рзы. Сгәы иаанагоит, аҵаратәи адипломатиа иаҳа ирацәаны ашәқәа аанартәоит импыҵахалоу аҭыԥ аҟны инхо ауаа ҳауаажәлар рзы. Анаҩс ҳара ҳзызнеиуа амҩаҟны ауаажәларратәи адипломатиа ҳарӷәӷәарц. Аԥснытәи Автономтә Республика иреиҳаӡоу ахеилакра аҟны ари иҟалаз аҭагылазаашьа аусуразы аимҩаԥгалара аиԥылара мҩаԥысит. Иреиҳаӡоу аилак адепутатцәа, Аԥснытәи Автономтә Республика аҵареи акультуреи рминистр Роланд Нижараӡе, аминистр ихаҭыԥуаҩ Ирма Кекелиӡе, Гал аресурс центр анапхгаҩы Нона Шониа рҟнытәи адыррақәа ирзыӡырҩит иҟоу аҭагылазаашьа иазкны. Аусуратәи аиԥылара Аԥснытәи Автономтә Республика иреиҳаӡоу ахеилакра ахантәаҩы Џьамал Гамахариа иныҟәигон. Аԥснытәи Автономтә Республика аҵареи акультуреи аминистрра ахаҭарнакцәа иреиҳаӡоу аилак ахаҭарнакцәа инҭкааз адырра рыдыргалеит. Иалацәажәеит Аԥснытәи Автономтә Республика аҵареи акультуреи аминистрра егьырҭ аусбарҭақәа ирыцны имҩаԥнагоз аусурақәа импыҵахалоу аҭыԥ аҟны инхо абитуриентцәа рзы ацентралтәи аиҳабыра имҩаԥнагаз аусқәа. Иазгәаҭан, аҵареи аҭҵаарадырреи акультуреи аспорти рминистрра аԥҟарала импыҵахалоу аҭыԥ аҟны инхо абитуриентцәа рзы азин ҷыда шьақәдыргылеит, урҭ ԥырхага рымамкәа етап-етапла аԥышәарақәа арҭоит. Аԥснытәи аган есымша ҿыцрак рхыцуеит. Уажәы азы знапы цқьам ауаа ари раагарҭа бзианы ирыԥшааит. Егры ацҳа аҩшьҭырҭа абитуриентцәа ижьаны уахь иаирган, нас ацҳа адыркит. Ашәахтә ақәырҵоит 5000 мааҭ абитуриент изы, уи иццы иҭаацәа 3000. Урыстәыла ирҿаԥшуа игылоу уаҳа акгьы рзаанымхеит, иарбанзаалак лшара рымам азы абри ацҳа иаадгылеит. Ҳара ҳцентралтә Ареспубликалтәи аиҳабыра, аҵарадырратә министрра, аҵаратә ацентр зегьы ҳаицны иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, урҭ иаӷганы иаауеит, аха аԥшшәара аҭара алшара раҳҭоит. Ари аус аҭак аҭатәуп, араҟа акәым, Женевеи адунеи зехьынџьара иҟаны ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа адунеи џьаргьы иҟам иахьазы. Аиԥылара аҟны Гала ресурс центр анапхгаҩы Нона Шониа ахадара ду змаз астатистикатәи адыррақәа ааларԥшит. Далацәажәеит уажәааигәа иҟаз акаамеҭра. Иалартәу адыррақәа рыла абитуриентцәа аӡәы ихы ақәиҵон дакәшаны, иҽыҵәахны амилаҭтә аԥышәарақәа дырырҭарц арахь ииасра аан. Уи аҭел-еиԥаҭара аҟны инапы ихәеит. Нона Шониа ишылҳәаз ала, Гал араионтәи администрациа ҳәа изышьҭоу анапхгаҩы Ҭемур Нодараиа ила ақырҭуа абитуриентцәа рзы иҟаиҵаз изныкымкәа аҳәамҭақәа аҭыԥантәи аҵараиурҭақәа ирҭаларц азы абитуриентцәа аҵараиуразы аԥыжәара арҭоит Егры аахыҵ. ფაქტიურად 24 საათიან რეჟიმში მუშაობს. Активрала иааҟәымҵӡакәа аусура иаҿуп Аԥснытәи автономтә республика аиҳабыра, аҵареи акультуреи аминистрра, ацентралтәи аиҳабыра, зегьы аус руеит арҭ ахәыҷқәа ацрыцхырааразы, ахаҭабзиара змоу аҵара роурц азы, рхатәы рыхәҭак арахь ииасхьеит, ԥышәарақәа арҭоит, рыхәҭак аанханы иҟоуп. Урҭ рыхьӡқәа ара исызҳәом, аха иазгәаҭатәуп Гал администрациа анапхгаҩы ҳаҭыр зқәу Надареишвили, егьырҭ анапхгаҩцәеи есышықәса ирыдыргалоит рҵараиура Аҟәатәи ауниверситет аҟны инаргӡарц. Ҳарҭ иаҳҳәар ҳҭахуп, ахәыҷқәа рзиноуп дара рхаҭа иахьырҭаху аҵара инаргӡарц. Рыцҳарала, уи азин рымхуп. Рашәара 27 ашкол алгаратәи аныҳәара ахь еизаз ахәыҷқәа ргәырӷьара ацынхәрас ирырҭеит адырра аҳәаа шарку, аҵараиура алшара Аҟәа шакәу атәы. Аиԥылараҟны импыҵахалоу аҭыԥ аҟны иҟоу анхо ауаа, уаҟа аус зуа апедагогцәеи аҵаҩцәеи рыцхыраара зегьы реиҳаӡагьы ихадоу ауп ҳәа ирыԥхьаӡоит. რუსეთის ფედერაციის მიერ მიღებულმა ზომებმა. Урыстәыла иаднакылаз ахьырхратә аԥҟара Қырҭтәыла аҿагыларазы уи ииасит импыҵахалоу Аԥсны ахь, уи ала ҳарҭ иуҳаит даараӡа иугәамԥхо ааха. Агәра ганы сыҟоуп, аҳәаа аркра атәы адҵа рзааит Москватә. Уи ҳәарада агәаҳалалратәи, насгьы сара уажәы исҭахым акыр ижьбароу ахәшьара аҭара, аха ари аус аҵареи абитуриентцәеи ирызкуп, уи зегьы ауаҩы изин иадҳәалоуп. Араҟа имҩаԥысуа акциақәа уи зынӡагьы изааигәам. Егры нхыҵтә аҭыԥ иарбанзаалак шәарҭа иҭанаргылом, уи ала урҭ иарбанзаалак уадаҩра иҭанаргылом, ҳара ҳганаҟнытә ҟалашьагьы амам. კრიზისი შექმნის პირველი დღიდან უმაღლესი საბჭო. Ари акризис иалагеижьҭеи инаркны иреиҳаӡоу ахьеилак Аԥснытәи автономтә республика аҵареи акультуреи аминистрра, иреиҳаӡоу ахьеилак адепутатцәа иҳаԥхьаӡеит еиҭах ҳаиԥыларц иҟоу аҭагылазаашьа адырразы, насгьы иҭабуп ҳәа аҳҳәоит Қырҭтәыла аҵарадырратә министрра иамоу апозициа азы изысҳәо, иахгаханы иааиуа абитуриентцәа амилаҭтә аԥышәарақәа раҭара алшара ахьрырҭо азы. Уи ахадара амоуп, избанзар Егры ацҳа иҟоу аҭагылазаашьа аҵаратә ауадаҩра акәӡам, уи аполитикатә дыргақәа змоу ҭагылазаашьоуп. Импыҵахалоу Аԥсны инхо ауаа даҽазнык рыргәаҟра ауп иаанаго ари аҭагылазаашьа. Ҳарҭ агәра ҳгоит ари аус импыҵахалоу амчра рус шаку Урыстәыла ада Аԥсны ахала изаднакылом ас еиԥш иҟоу аԥҟара. Уаҟа инхо ахәыҷқәеи урҭ зхылҵизи амилаҭтә фырхацәа роуп. Ҳарҭ урҭ зҿлымҳарада иаанҳамыжьи ауп. Шьоукы ргәы иаанагоит уи аҭыԥ ҳара ҳиурисдикциа иаҵанакуам, нас иҟаҳҵарызеи ҳәа, уи иаанаго ацәгьара роуп, избанзар Аконституциа аҟны иануп Қырҭтәыла атәылауаҩы дахьыҟазаалак уи изин ҳахьчар ауп.